Zdaj smo dan surfom, brez COVID. Ne, sem verjel, da boš surfom. Čakaj, to mora biti pa, kam mora? Ste mi razpovedal vse. A veš? Ja, nimam pojma. Ne, si cool. Dobro jutro! Mama ni jasno stvari, veš, nisem. To je bilo res Ne episično. bom rabil 3 ure furat to preluki, ampak Stari, Veš, ko budlak svali. Ško bo to zdaj grdo na gumi, stari. Ne bo, sej najbrž še cela ostala. Bed, stari, no. Da lisička pa tretjič v življenju vidim, pa bozo sem stari, bila. fuj. Ti greš na porano za podroge. Kar na Sam kar na res, bruhanje. še 2 otroka od bolno. Ti, jaz vam pa 5-3. No, daj zapri. Vozim se pa ver. Ej, Gigi, Miži, kako je bilo danes na preluki? Zakon! Si gor pogremo. Tvoj carinik delo z nami, ej. Dobri amortizeri so bili. Carinik delo z mojim avtom. Kaj? Sve može, tako padne, samo je smrt siguran posao. Come to me, Nutella, come to me. Come to me. Come to me. Come to me, my dear. Okay, go away, go away. Kako? Odi se! Kako ima to dela? Ne to, pa se ne moram verjeti, no. Tukaj nekaj mogo vedeti, tukaj nekaj. Ti ni. Jaz si že posul za njo. Stari, eno je nekam novo. A pa se kaj veš, se lahko da je naprej ona šla, da smo samo polomili 2 nogi pa šla ona naprej. Po mojem pljusk naredili stvari.